ДоттагӀий, хӀара йоккха стаг тхан лулара Мамсурова Асет яра. ХӀинца йоцуш ю и Шумарш. Запись дӀаязйина хан 2009-гӀа шо ду. Тхуна дукха езаш оха лоруш, лулахь мегаш тарлуш, дика стаг яра Асет. Дала гечдойла цунна а, тӀегӀон долчу вайна а. Дехар ду хӀокху видеона алсам лайк хӀоттор а, сан канале яздала диц ца дар а. Тхан дан амал доцуш, арахь дӀа а оьхуш, кенаш лехьийна. Яа йогӀу муха а йоцуш, кога йогӀу мача а йоцуш, когаш гӀора бора, куьйгаш гӀора дора. Ловзуш деш, декан декаш хилла куьйгаш. Аренаш лелийна-кх декъаза мел дерг. Берзий бен лар йоцчу пана нахкол дийладелла яьлла-кх. ДелгӀан доьлхуш, кегий долуш дӀа а дигна. Хало а яйна, гӀело а яйна. Къа а хьегна, хӀун дийр ду оха? Дена вон ма дайна. Воно тиш ма дина, соьлла ма дина. ЦӀенош къайладоху лайно, дарс дар детташ хьоькхуш мох бар. Эцу дарс йогӀу мах йогӀу лелла-кх, кога юхан, тӀе юхан йоцуш, яа мала йоцуш. Лийриг вала а велла, вовриг ван а вайна, берзалош виънарг ван а виъна. Иштта и къахьегам и дийна-кх оха сийначу Сибреха. Кокчетавский область йолу а лелла, Семипалатный область йолу а лелла, дийладелла лелла-кх тхо, север йолу. ТӀаккха хӀинца санна аьттонаш боцуш хьал деза, бераш лело хала дарий? Бер лазо, бер долчу нанах бер лело хала ма дара. Муха дац, хьарчо хӀума а ца хилча, яа хӀума а ца хилча, ахь чу ца йича, оцу беран ял хьоьгахь шура а ца хилча, хала муха дац, дера дара. Хала ца хуьлу, хьуна кхехкун кхехь, чорпе яй баккха йиш ма яцара. Яцара, хало яйна. Бераш дӀа дечо дам дина, ца дийга дӀа лелан яьлла делахь, бакъдолуш хӀинцале чӀогӀа дуй, Раиса, хӀара хӀинца тӀаьхьа гуш даьлла ду, хьалха иштта дукха бераш дацара. Сибрех даханчу хенахь бераш ма дацара. Наггахь бен. ХӀара хӀинца тӀаьхьа замел дела дийна долуш ду боху хӀара бераш. Ерг йоӀ хир ю аьлла, дийна болуш берш. Иштта хӀуманаш ду-кх, хӀун дийр ду царна? Шаьш цига арадаьхначарна беш болу узам алахь, муха бара боху узам? Вай дӀаяьлла, наха юкъахь хаза хир ду. ХӀумма дац, хьала, хьала, хӀумма дац. Деле кхайкхам беш бина ма барий узам? Деле доьхуш бина. Кхечу баттий даа весет деш, кхечу малхе маршалла а доьхуш. Цу Делан элчанийн шапаӀат доьхуш, ма эрна дисина вай кху пана махкахула. Мохь тоьхна велхарх вала да а воцуш, гӀелвелла охьахаарх къахета стаг а воцуш. Мел чӀогӀа лахарх дай-наной ца карош, ма эрна дисина вай кху пана махкахула. Ша хастам, ас хастам бо-кх Везачу Дала волу, со-м реза яй Везачу Дала. Берза бен лар йоцчу кху пана махкахь тхан рицкъ кхоьллина-кх ахь, ва везан Дела. Дам шорта дарира и сразу дӀа дага ца дохуш. Цо а чо чӀогӀа до хьуна. Ма чӀогӀа йоьлху со. ГӀарчӀора хорам бо легашка. ЧӀогӀа йоьлху хазнех санна чӀогӀа, хӀунда аьлча ша дерш хьан хӀуьтту дахкан догӀу. Вася, тӀедогӀуш кхаа беттан марханаш ду вайн, царах лаьцна дийцахьа вайн. Кхаа беттан марханаш шега кхаа болчо кхобур ду-кх. Бакъду, вайца массара а кхобур дац, цхьана беттан кхаба лахьара и соьга. Дала везий воккхий волчу могуш-маьрша кхаа пурба вайн кхаа беттан марха чӀогӀа деза ду, ларам бу. ХӀун дийр ду? Ахьа мича шарахь кхаьбна уьш? Аса хьан хетара аьшпаш боцуш, я пхеа шарахь, я ворхӀ шарахь кхаьбна. Кхаа беттан марханаш. Суна хеташ иштта. А беттан марха даиманна цхьа а догӀуш кхаьбна, бутт ялх дай. Масса шо кхаьччахьана дуьйна кхаьбна ахьа? Дена Сибре йолу дайша ас бутт ма кхаьбна, жима ю хьо бохуш. Йолшехь кхаьбна, ламаз дина, Герман тӀом баьлча шарахь, Заводской районехь, хӀетахь Таллинский район олуш цунах, цигахь чу ечу бомбанаш йолуш, хьийзаш кеманаш долуш, тхо дойда гӀалахь дӀаш дара, тхаьш хьаладаьхкина со ГӀойтӀара ю. Иштта тӀулгаш лаьа, неӀаран тӀехь тӀулгаш лаьа тхо доьхкина, цу тӀе а хиъна, иза ламаз эцна дагадогӀу суна. Сан масса шо ду ас аьлча тхан ненас, 12 шо ду хьан бохуш. И цу хенахь дина ламаз деш ю. Делахь дина ламаз ма дина, марха а ма кхаьбна. Дала мукъалахь, Далла гергахь хӀун хир ма ца хаьа. Базарехь жижигах куьг ма ца Ӏоьттина, хӀара дай духкуш лаьтташ ду. Я ахьарх куьг ма ца Ӏоьттина, хӀунда аьлча тӀеяьлла дӀаяла еза боху вай. Нахана-м ца хаьа уьш. Ас дукха болх бо дийнахь. Совнаш чӀогӀа дукха. Асет, и жимчохь ламаз-мархи оцу беран дӀахьехар, и бере кхабийтар, и ламаз дайтар, и мел деза лерина ду аьлла хета хьуна? ТӀаьхьенна ЧӀогӀа деза. Беркате хуьлу аьлла хетий хьуна и ламаз дайтар оцу везале? Аса, сайн кӀентан кӀант хьуьжаре охуьйтуш ву, хӀинца цхьа бутт бу, и совхан, и ког эккха а эккхийтар, хьан лес ваханчохь Ӏаш волу. Хьуьжаре а воьду, рузбане а воьду, дегӀах хи а кхозий шен. Къуръан деша, еса а деша, мовлад деша цу кӀанта. Аса лаьцна йолчу а мовлад деша. ТӀаккха и кӀантана Ӏамадайтар долуш ю со, кхин а кӀаргера Дала мукъалахь. Дала хӀун боху со Ӏамадайтар ду, хӀунда аьлча шайн пайдехь ду тӀаккха, ахьа и Ӏамадайча, хьуна хьан цӀийнан дена пайдехь ду-кх и бер къематдийнахь. Цуьнан шу шуна гӀо дан йиш хир ю. Цо балехь воккхур ву, Къуръан хууш хилча, Къуръан деза ду, Ӏамадайта деза. Къуръан Ӏамадайта деза. Суна йоза хууш елахь, аса Ӏамор дара и сайн. Сан вешин зуда сол йоккха ю. Цо хӀинца шена эрте базарахь яздина духкуш долу, уьш хьаоьцуш, и йоза хууш ю. Цо Къуръан деша, еса а деша, массо а хӀума Ӏамийна цо шена оцу книжкашца хьаоьцуш. БӀаьргехь кизанаш а яьккхина. Ӏамийча шена дика ду-кх, карон дерг и ду-кх. Тахана ма вайн юха а еза, яа а еза, дуьнен чохь дӀасалелаш. ХӀара зама йогӀур ю бохуш йийцина, ойла еш милгӀан боху хьо заман. ЙогӀур ю баьхнара. Нах бууш, нах богӀур бу аьлла, болуш бу уьш. Болуш бу. ХӀун дийр ду царна? Дела воцчунна дан ма ду, уьш лиъна зама ю-кх хӀара. Дера. Делахь ду-кх шадерг. Дера ду.